Welcome pu keng kekatang Apung Fiesta. Ngeni pung aldo iti, abe tala pu keng kekatang panalangin deng makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da pu di Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Adrian and Monet Briones, Maria Bernadette, Lucia Briones, Giao family, Cabrera family, Ronald and Jamie Ann Pino and family, Felicissima Aison, Lydia Galapon, Lolita Ordonez and family, Pasensia Aguas and family, Alfredo Patawaran and family, Janica Paras, Socorro Paras, Paras family, Harris and Sharon Del Pilar and family, Francis and Nieve Chua, Genevieve Chua, Leonardo Carlo Chua, Ivan Chua, Christine Chua, Mr. and Mrs. Joen Evangelista and family, Francis Jonah Muñoz, Ray and Janet Magdasok and family, Rose Bondoc and family, Basilio Tan and Pino family, Edith Ico and family, Rowena Coronel and family, Delia Jimenez and family, Ray and Meng Angeles, Lebing Cabrera, Brother Rex and Frida Villanueva, Evelyn Gan and family, Elenita Wood, Estrella de Guzman, Andy Chu Can, Ruben and Clay de Guzman, Alan and Criselda de Guzman, Vic and Francisco de Guzman, Alet and Arnold Dungca, Adelia Jimenez and family. Yabe tala naman pu deng special intentions da di Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Mariano family, Manalili Palacio family, Abigail Aguilar, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Henry Canlas, Maria Arlene Gonzalez, Alvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanhueco, Erlinda Gandola, Kelby Gandola, Kerson Gandola, Luz Pineda, Mr. and Mrs. Elisa Timbang, Juan Armando and Maria Carmela Diaz, Jesus Gerald and Mika Briones, Monsignor Antonio Bustos, Lucas Pablo, Nicole Nica, Ron Sandra, Pineda family, Albano family, Gosiang family, Jose Antonio de Guzman, Ricky Manghirang and family, Ernesto Carreon Jr. and family, Nika May Carreon and family, Dexter Sanchez, Reggie Manarang, Patrick James Sanchez, Kayla Macabali, Sandy Sanchez, Krista Mercado Bacael, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Vicky Aguilar and family, Noel Ico and Tim Lara, Joel, Colleen, Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacobi, Leanne and Aldrin Granda, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Christian and Jara Castro. Panalangin tala naman pu keng malagwang kapaldanan da di Mary Ann Nelmida, Edith Mercado, Vernice Canta, Olive Pasco, Abigail Aguilar, Manny de la Cruz, Irene Deirit Salonga, Edsel Fernando, Evelyn Briones, Lourdes Gintu. Pangadi tala naman pu deng maldang kaladua, lalung-lalu na pu reng kaladua da di Raymond Erlogan, William Reyogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Bernardo Garcia, Sister Amelia Sarmiento OP, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Fausto, Josefina, Emilio Timbol, Adelina, Antonina, Joseph, Maricel Rivera, Amelia Cunanan, Albert and Angelito Cunanan, Policarpio Cortez, Belen Cortez, Manuel Cunanan, Orlando Cayetano, Victoria Cayetano, Salvador Cayetano, Emiliano Mamaril Jr., Elvira Mamaril, Charlie Mamaril, Emil, Eming Mamaril, Zenaida Sunjam, Corazon Benaso, Patrick Meneses, Juanito Cayetano, Salvador Cayetano, Rosita Cayetano, Rosalia Mamaril, Emiliano Mamaril, Jesse Mamaril, Erlinda Kayanan, Mario Kayanan, Ching Bian Yu, Agustino Castro Nuevo, Thomas Graham, Mariano Castro Nuevo, Tomasa del Rosario, Jose del Rosario, Romeo del Rosario, Edna Sicat, Simeon Sanchez, Cristeta Sanchez, Berry Aguilar, Lilia Agi, Romeo Sanchez, Nino Sanchez, Dennis Dirit, Edmond Gadi, Angelito Dizon, Lolito Pesebre, Maxima Pesebre, Gabi Canlas, Danilo Pesebre, Myra Johnson, Eduardo Rodriguez, Reynon Rodriguez, Maribeth Valdez, Arsenio Tañedo, Leonila Tañedo, Aurora Tañedo, Salome Magdasok, Salvador Magdasok, Felizardo Turo, Diosdado Perez, Nicodemes Tañede, Milagros Tañede, Danilo Tañedo, Carmen Magdasok, Porferia Magdasok, Leon Magdasok, Vicente, Maria, Pablo Tan, Irineo and Juanita Basilio, Boy and Junjun Cayago, Eduardo Cabrera, Jesse Aguilar, Jun Chatco, Roger Fernandez, Eduardo and Florentino Garcia, Francisco and Leonarda de Guzman, Daryl Wood, Anacleto and Gregoria Briones, Lucia and Wilson Dean, Lorde, Ramon and Leonor Jimenez, Christopher and Eduardo Canlas, Ernesto, Fermina Ananias, Agustin Ico Sr., Agustin Ico Jr., Ann Camille Kiambao, Teresita Alice Abet Manabat, Arturo Estacio, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu'y Reverend Father Arjon de la Cruz at Reverend Rafael de la Cruz. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran at pasiknangan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung mekiwangis ya kekami king sabla, subali mu king kasalanan. King kapamilatan ning keyang kamatayan, leko na sengilan at upayang manyira ing kamatayan mi. Pangaintuliran mi sang alang-alang king kekang pakalulu, ing miyagum kami kaya, e mu king kamatayan, nune pa naman king ligaya ning keyang pangasubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie at mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Makanyan ing sasabian ning Ginu, katmuan ku la king diwa ning lunus at panalangin ing bale nang David at ding sablang memalen ning Jerusalem. Tangalan de ing karelang tindus, tangisan de antimo ing pamanangis da king bugtung a anak, at kiakan de antimo ing kiak da ring tau king metung a pangani. Nung miras ne ing aldo ita, mika maragul a pamanangis king Juda, kawangis nitang depatan da karing Hadad-rimon, king kapatagan ning Megido. At nung ating mangutang kaya, "Nanu la reng sugat mu king salu?" Ya pakibat na, "Deti la ring sugat a tinggap ku king bale da ring kakung pakamalan." Mibangun ka, o sundang, labanan me ing kakung pastul, labanan me ing taung kayabe ku, ngana ning Ginu ding ehersitos. Paturan me ing pastul, balang mikalat ding keyang tupa, at batanan kong gamat ding mangaina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Keka, o Ginu, karin ku magsantung. Kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning kekang pakalulu, ikabus mu ku. Karing gamat mu, karin ku panibala ing bie ku. Ika ing menatbus kaku, Ginu. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. King balang metung karing kasalang ku, metung kung alipustan. Karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Dapot keka ku manalig, Ginu, kakung sasabi, ika ing kanakung Dios. Ing bie ku, atiu king gamat mu. Ikabus mu ku karing gamat ding kasalang ku't lulupig kanaku. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Bustan mung tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning kekang lugud. Tatagan yu ing sarili yu. Pasiknangan yu lub ding pusu yu. Ikong sablang manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. I Kristo Jesus, bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e na inang kamianan ing pangapante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan at kinua na ing aske ning metung a alipan. Mekiwangis ya karing tau, at king pamikawangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaigit ne ing e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukot lang siklaud ding sabla, ding karing banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla, sukot dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ausan da kayung kakaluguran ku, ngana ning Ginu. Uling pepakilala ku kekayu ing sablang abalu ku king Ibpa ku. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus, babaluan na king ing sabla mepupus, banting upayang metupad ya ing Santung Kasulatan, nganang sinabi, "Mau ku." Atin naman karin metung a tapayan a mitmung alak a mura. Inasta re ing metung a esponghang binabad da kaniting alak, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na at dinau ne ing kaladua na. At ining iting aldo, aldo ne ning kapagsadian ding Judios, e ro buring dasnan na pang makabitin king krus detang bangke king aldo Sabadu. Uling itang Sabadu metung yang piestang masusi. Inya pin inyawad da kang Pilato king pabalbal no sana bitis at pakuldas da no ding bangke. Makayagpang kaniting dinatang la ding sundalos at pemalbal do bitis ding taung mipaku king krus, kambe nang Jesus. Minuna ya ing metung at tinuki itang kadua. Dapot inyang miras la kang Jesus, ikit da king mete ne. E ro bilbal ding kayang bitis. Dapot ing metung kareng sundalos, inulus ne ing katalindikingan na king metung a tandus. At agad-agad tinulu ing daya ampon danum. Iting patutu binye ne ning metung a saksing menakit, at ing keyang sinabi, "Katutuan." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Happy Fiesta! O bala, memang fiesta. Pakilawe yu pu ring kasiping yu at pakisabi karela, "Salamat king Dios at mabie ka pa." Yan ing dapat tang pasalamatan king Apung Ginu, uling kung ating metung a milagrung palagi nang bibieng Apu, yapin ing pagkaluban na katamung bie. Amen? Palakpakan taya ing malugud a Apung mamakalulu. King ebanghelyu tang binasa, yapin ing tagpu ning tauling pinandit ning Ginu tamung Jesucristo. "Mau ku," nganang dapat, nganang sinabi, dapat deting amanu lalarawan ne ing malalam nang lugud ning Dios king kayang lelangan. King kau ning Dios, magpatuloy ya ing misyun ning kaligtasan. Anya sa't ala yang patanat kekatamu mamaus. Kaya naman, kapatad ko, daranasan mu ba o aranasan mu na ba ing sapak a kasakitan ing bie? Ing matinding kapagsubukan ing daralanan? Ing ala kang ayasahan nune mipatalpak na ka mu nung minsan at tutung king Dios kakapit? Dakal kekatamu keti Apu magdebusyun, dakal lang daralan a pangadi king pusu, at tutung mipapasiklod king arapan na at magparalumpu. Maybug ing gulisak tamu yapin ing mau ku. At manayang kahit ditak mu mang pinandit, mipaldan kareng dakal a pinandit king bie na alang patanat a kasakitan. Dapot ing Dios binurian nang anyang mitandusan ya king katalindikingan na. Mesugat ya ing keyang pusu, minagus ing danum at daya, ing alang angga nang pakalulu, ing pangabait ning Santa Iglesia, at ing sakramentus, ban ding balang metung kekatamu king bie na, kekatang lalakbayan, kekatamung tutung danasan ing keyang alang patanat a lugud at pakalulu. Keyang pamanantabe at lunus, pamanampun at pamidaun sarili, ban na mu ipaganaka na tune na katamung anak na pakamalan. Kaya ing nasa nang paramdam, ing palagi tamung atyu king pusu na. O yan ing lugud na ning Dios kekatamu. O yan ing palagi nang paganaka ning Ginu tamung Jesucristo, na kaluguran na katamu, bista man kareng pinandit nung nukarin e tamu aintindian ing daranasan tamu king bie. Napun pu, megmisa ku king parokya nang Santa Monica karin king Mexico. At usually, daratang ku pu itang alas 6 ning abak, uling ing misa da pu alas 6:30 ne ning abak mu naman. Anya pung dinatang ku napun, 5:50 ne ning abak. Ating sakristan nang Among Arnie, nganang sinabi, "Among, atin pung babaing minta keti. At talagang maliswas ya pu," ngana, "atyu ya, Among, atyu ya, Among." "Bakit?" ngana, "ninanu ka?" "Kasi," ngana, "ing kapatad ku, maghingalu ne. Kailangan ku ing pari. Bang kanita tanggapan ing tauling sakramento. Kailangan ke ya, Among, bang kanita bayu ya man mawala keti king yatu, makatanggap yang sakramento." Sabi ning sakristan nang Among Arnie, "E ya man pu kasi keni matudtud i Among. Daratang ya pu 6:20. Ing misa pu 6:30. Nung bisa kayu pu, kaybat na ning misa." "Ay, ali pu," ngana, "ali pu. Nung datang ya pu i Among, dakitan ku ne pa pu, dala ku ne pa pu king kapatad ku. Manaya no man ding tau king misa." Anyang daramdaman ke pung magkwentu ining sakristan, ngaku king isip ku, "Aba, menakit yang personal a pari. Potang buri da agad-agad." Dapat, ining sakristan magsangkap neng kape ampo pung pandesal. Usually, makanta pu ing gagawan ku. Magpandesal, pagkatapos magmisa, tapos sunod-sunod no pu kasi ring schedule da. Uling ing gagawan ku pu, bang kanita bayu ku man pu mako king Mexico at muli bayu Pag-ibig, arian ku no ngan ding schedule da pu. Uling ala yu pu ing pari, migbakasyon ya pu. Ngeni pu, anyang ume ku neng kanan ing pandesal, gugulisak king sakristan, "Among, Among, o yan na pu itang babae." Tebili ke pu ing pandesal ku. Linual ku pu king kumbentu. Kingwa ke pu itang kanakung gamit. At ngaku ketang, tara na, makasadya na ku. Ing migdakit pu kanaku, tricycle ya pu ing sekayan mi. At minta kami pu ketang metung eskinita. Sabi kung squatter la pu. Kalulu la. At anyang akit ku pu, barung-barung ya ing bale ra. At anya pung i-anoint ku ne pu ing masakit, telan ke pu ing pulsu na. Telan ke pu ining kening bottle na. Sabi ku, e ku ne pu pwedeng i-anoint. Mete ne pu. Ngana pu ning babai, Among, pangadi yu ne man pu. Ayo pu, ngaku, sige pu, mangadi tamu. At dinaun ke king Dios. At king pinandit a ita, karin ku penamdaman ing pangapari ku. Nung nukarin, ing metung a kalulu, manyawad sakramentu. At keni na paganaka ning Dios kanaku, nung makananung libutad ding dakal a kabisihan, mamaus ya pa murin kanaku, bang paganaka nung nanu ya ing metung a pari. Ing pari na dapat palaging makasadya na makibat king aus ning Ginu. Ing pari nung nukarin, e na naman dapat danasan itang manyaman a bie, nune danasan na ing pamanantabe ning Apung Ginu, kagulutan da reting dakal a kapagsubukan king bie. E ku pu pigsisyan na tinuki ku ketang babai. Bagkus, ikit ku nung makananung karagul ing grasya na ning Dios kekatamu. Nung minsan, e tamu mu talaga akikilala. E na naman pengaku ning Apung Ginu kekatamu, na lungub ka king pisamban, agad-agad mipaldan ka. E na naman pengaku ning Apung Ginu na kapag tinuki ka kaya, magkera ka king malambut a kama. E na naman pengaku ning Apung Ginu na pag siniklaud ka king arapan na, mikwalta ka. Nune ing pengaku na mu ning Apung Ginu, na king kekaba na ning bie tamu, kahit naning daralanan tamung kasakitan at kapagsubukan king bie, e na katamu lakwan. Na kahit nung minsan masakit ing panyabian da ring aliwang tau kekatamu, na kahit minsan e tamu balu kung ninu ring tune kakaluguran tamu, na kahit minsan e tamu balu kung kaninu tamu lumapit, pero metung mu ing siguradu, e na katamu lakwan ning Apung Ginu. Mamantabe ya kekatamu, uling pakamalan na katamu. Kapatad, mekeni king metandus nang katalandikingan ning Ginu tamung Jesucristo, manakit tamung kasnawan. Bista man panamdaman mu ing maluat at matitikal na ka, balamu e man mipapakayapan, e ka migaganaka. Malambis ya ing Dios, kaulan na kang matigik at ibulung na, kaluguran na katamu, uling anak na katamung pakamalan. Sabi na pin Mother Teresa, "Pain and suffering have come into your life. But remember, pain, sorrow, suffering are but the kiss of Jesus. A sign that you have come so close to Him that He can kiss you." Kasakitan, problema, nune metung lang tanda ning uma na ning Ginu kekatamu. Uling tutu ta nang malapit king pusu na. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tamu, ban ing keyang lugud para kekatamu ya ing maging inspirasyun ning sabla tamung dapat, at ban ing lugud tamu maging makayawa, at nga tamung sumabi kaya, Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ing Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, alang tugud papasyag kapamilatan ning keyang turu, ya ing pusu ning Ebanghelyu, at ding kaparang tau, ila ring regalu ning Dios kekatamu. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ding lider ding bansa, pagsikapan dang italakad at paunlaran ing dangalan at katimawanan ning tau, at dinan dang mas maragul a ulaga ing hustisya at ing kalidad ning bie, kesa king pibandian at upaya. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Bang mika paglugalan karing kekatang pusu at pibale-bale para karing mapilit menaliwang tuknangan at ding dayuan, bang mabiasa tamung idake ing pibandian tamu't sarili, kambe ring mangalating taung liguran ning Dios, ding maluka, at ding magdili-dili, at ding magdusa. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Bang kilub ding kekatang komunidad Kristiano, e ta mipapanyira, nune misaup-saup tamung mialsa king balang metung. Tanggapan ing metung at metung, kambe ning mipnung katiwala at lugud, buung pusung mipapamatawad at abe-abe susulung king kapanenayan ampon lugud. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin kami keka, Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming lugud keka at king metung at metung, kambe ning kekang panyukad ngami wari, king lugud a alang sukad, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Purian taya, dane kaya, purian Manalangin kayu, kapatad, bang ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang ain a daraun mi keka at danan na keng panibayung bie at sikanan, at papanatilian na kaming makayagum keka king kapamilatan ning pamailasan ning bugtung a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakapus ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ampat king kapamilatan ning makakapus nang pamailasan ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing metung yatu king kekang kamalan. At king e pasabi nang upaya ing krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristo mipaku king krus. Uli nita, o Ginu, ikami man kayagum ding angeles at sablang santos, kikilalanan da ka at king mitmung tula ngaming dadalit. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu ming pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, Yamung Rafi ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari at magpari. Ganakan me ing anak mung i Bishop Enrique Macaraeg, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, a ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing pakamalan nang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung kalupa nang Kristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king mapanyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting pamilya ning Dios, ipakit tamu misasanmetung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu, king siping potay mu ing alala king kayabe mu. Balu mu ku pangatau, e makalingat keka Ginu. Balu mu ku isipan, balu mu ing sablang daraktan ku, O Ginu. Kayabe mu ku, Ginu, ing kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping potay mu ku, O Ginu, king alala king kayabe mu. Nung ku mo malyari munta, nung ku salikut keka, mukyat ku man king banuang matas, at king lalam ning yatu atyu ka, O Ginu. Kayabe mu ku, Ginu, ing kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping potay mu ku, O Ginu, ing alala king kayabe mu. Ika ing miglalang kaku, baba king atyan nang ima ku, at kang pagmulalan, ing bie ku keka lelangan, O Ginu. Kayabe mu ku, Ginu, ing kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping potay mu ku, O Ginu, ing alala king kayabe mu. King magwil kung pusu, pasalamatan da ka, ing pamaningat mu, panati king siping ku, O Ginu. Kayabe mu ku, Ginu, ing kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping potay mu ku, Manalangin tamu. O Ginu, iti sang kekang sakramento, katmuan na keng milalablab a debosyun, ba ming matulang tuntunan king bie mi ing pawagan at ipagkalam. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Buri ke pung kuanan iting oportunidad a ini bang pasalamatan ya munang-munang dili ing kekatamung rektor na i Among Rafi king pamangumbira na kanaku bang magmisa balang alas 5 ning abak keti king Apung Mamakalul. Palakpakan taya pu i Among Rafi. Antimurin, buri ku lang pasalamatan deting meging dalan nung bakit meging ku pung pari ngeni. Kasi nung ali pu karela, malamang lamang ali ku pu pari. Yapin pu ing Holy Angel University Basic Education Department. King pamanimuna da pu di Sir Angel Silvestre, i Mrs. Alberta Supan, at atyu ya pu kening dati kung boss, i Ma'am Merce Gamboa, palakpakan taya pu. At patuloy tamung mipapangadi at pasalamatan i Apu Mamakalulu karing aldo-aldo nang pagkalub a pakalulu at grasya king pamibie-bie tamu. Palakpakan taya pu i Apu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ta king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apu Mamakalulu! Viva Apung Mamakalulu!